Goodemorjes. Mucht de Fräd Gottes vondoag wada en onse Med sennen. Un daut wie kjennen jefelt woaren von siene Leew to ons. Gott es ons goot un hee jleicht ons. Un wiels daut es, dan deit hee ons daut noch mol trajchtwiesen un seenen, daut wie noch aun de Fenst sent, wua Abram von haud. Jo, mie es daut sea väl wieet, wan wie ons kjennen en Gott sien Wuat nenloten un wie kjennen waut läsen. Ekj laus vondoag en Aposteljeschicht en 24. Kapitel, doa wia 25. Un doa wua Paulus em Jefenkjnis wia un wua am aufjefroacht wort un woo jetroost hee doamank aula wia. Un mie foll daut opp, hee wia gaunz jeloten, uk wan hee em Jefenkjnis wia. Un wie haben maunchmol kjliene Dinja, waut ons bodren doonen, ooda wua wie ons schwoa moaken, un dan fang wie aun, onmootich to sennen. Un ekj moakj daut doa en Paulus, daut hee wia, no, daut wia aula normal. Wan see mie uk enjestopt haben, doawäajen sie ekj normal. Daut moakt mie nich soo väl ut. Ekj sie reed fa Gott to deenen, wua emma ekj kaun. Un daut es waut ekj doo. Un daut jeft mie wada freschen Moot. Okay, dee Paulus, dee kaun daut doonen, even em Jefenkjnis. Woo saul ekj daut dan nich kjennen, wan ekj frie sie? Soo, daut wia een frescha Moot, waut ekj doa wada funk. Oba daut es nich mien Topic vondoag. Wie läwen en eene Welt, wua wie Frieheit haben. Wie wudden sajen, wie kjennen, wie sent frie un wie doonen, waut wie wellen, ooda daut wudd leicht een bät onse Enstalunk sennen. Un wan de aundra nich soo well aus ekj, dan daut es uk een Doonen. Ekj meen, ekj doo, waut ekj well. Un wan wie aun denkjen doonen, wua Gott ons haft rutjeholpen, wua wie wieren faust, wie wieren jebungen, wie wieren veloaren, kjenn wie sajen. Un daut es, wua Gott sikj om ons kjemmren deed. Un soo, mie jankat vondoag met junt toop derch Hesekiel, de 36. Kapitel, enn to gonen. Doa seenen wie, waut Gott sien Hoat fa sien Volkj wia. Un dan woa wie lota noch een Schoof vom Nieen Testament Varschen läsen, waut daut bestädjen doonen, waut Hesekiel 36 ons lieren well. Oba ea wie doa nenn gonen, woa wie noch oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, wie sent dankboa fa diene Leew un fa diene Jnod. Wie sent dankboa, daut du die ons aunnämen deist, soo aus wie sent. Un daut wie doa nuscht kjennen to doonen, daut wie kjennen jerat sennen, oba daut es diene Jnod un daut es diene Leew to ons Menschen. Un Voda, vondoag froag wie, daut du ons Hoat wurscht opmoaken un daut wie woaren vestonen kjennen, waut dien Wellen es von ons un woo wie en ons Läwen sellen haundlen, daut dien Nomen kaun veharlicht woaren. Voda, daut woat mien Velangen sennen derch Jesus Christus. Amen. Soo, Gott haft sikj ons aunjenomen, hee haft sikj ons jewält. Petrus wudd sajen, daut wie jewält sent. Un stemt ons Läwen met daut toop? Daut es nich soo aus ekj daut Topic wudd nanen, oba Gott siene Leew to ons Menschen. Wie wieren veloaren. Un daut es, wua Gott sikj om ons kjemmren deed. Woo deed hee daut, wäajens wie aunfungen goot to sennen? No, daut wia nich doawäajen, wäajens wie ons aul soo sea jebätat hauden. Hesekiel 36, Varsch 22, doa sajcht et: Doawäajen saj ekj nu to de Israeliten: Dit es, waut Gott de Herr sajcht: Waut ekj nu doonen woa, doo ekj nich wäajen junt Israeliten, oba wäajen mienen heiljen Nomen, dän jie to Schaund jemoakt haben mank de Velkja, wua jie hanjekomen sent. Soo Gott sajcht, dit waut hee nu doonen woat, woat hee nich wäajen daut, waut wie sent. Un ekj jleew, soo kjenn wie uk trigjwiesen no ons, daut waut Gott aun ons jedonen haft, haft hee nich wäajen daut jedonen, waut ekj wia, ooda waut ekj jedonen haud. Daut hee Gott doawäajen, wiels hee well sienen Nomen bekaunt jäwen. Daut es wuarom hee daut to ons deed. Varsch 23. Sajcht hee: Oba ekj woa wada wiesen, daut mien heilja Nomen, dän jie mank de Velkja to Schaund jemoakt haben, heilich es. Un wan ekj ver de Velkja wies, daut ekj heilich sie, met woo ekj junt behaundlen doo, dan woaren see enseenen, daut ekj de Herr sie, sajcht Gott de Herr. Soo, wuarom haft Gott mie un die jerat? Wan wie dise beid Varschen een bät betrachten, wuarom haft Gott mie un die de Sinden vejäft? Daut sajcht, daut es een Bewies, daut Gott heilich es. Daut Gott een heilja Gott es. Un soo, wie woaren lota noch met mea doaropp komen, waut sent onse Woakjen dan, wan Gott daut bewiesen well, daut hee een heilja Gott es. Un hee haft sikj mie un die jenomen un doa han jestalt, toom daut ekj un du woaren wiesen, daut Gott es een heilja Gott. Hauden ekj un du aul soo väl Goodet jedonen, daut daut nu wia, daut bie ons krakjt, daut wie daut kunnen? Daut sajcht dis Varsch hia gaunz kloa, na, daut wia et nich. Daut haft hee jedonen, wiels hee jleeft, daut hee wudd mie un die brucken kjennen, daut aundre wudden aun ons seenen, daut doa es een heilja Gott, aun däm wie jleewen doonen. Un daut es wuarom Gott daut jedonen haft. Nich bloos wäajen daut, oba daut es een Poat von daut. Varsch 24 sajcht et: "Ekj woa junt von manke Velkja rutbrinjen un junt von en aule Lenda toopsaumlen un junt en jun Launt nenbrinjen." Wie weeten daut, hee rät hia von, daut daut Volkj Israel veschlapt wia en veschiedne Lenda, wäajens äa Onjehuarsaum. Un nu sajcht Gott, nu woa ekj an trigjbrinjen, un daut saul wada doatoo deenen, daut Menschen kjennen seenen, daut doa es een Gott doahinja. Daut es nich bloos, nu haben see sikj soo väl jebätat, nu woa ekj daut dan doonen. No. Gott wia daut om sienen Nomen to doonen. Daut hee een heilja Nomen wia, ooda es. Daut es wuarom daut om to doonen wia. Un dan sajcht et: "Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren. Ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aul june Jetta rein moaken." Dit es waut Gott well doonen. Wie weeten daut, wan Kjleeda sea schwiensch sent, dan woat Seep nopp un dan woat jewoschen. Ooda, ekj weet nich, von junt haben veleicht uk emol some wäa met Foawen to doonen jehaut. Un dan woaren de Henj schwiensch. Un dan toom daut rein moaken, dan schauft daut daut baste met Thinner. Oba woo späat sikj daut dan? Daut schrient gaunz ernoa sea. Oba daut es waut daut brukt, toom daut reinjen. Un Gott sajcht hia, hee deit daut Volkj rutbrinjen von doa, wua see sent, von aul daut Schwiensche, waut see aunhaben. Daut sajcht hee, woat hee reinjen, daut daut woat rein sennen. Un daut saul een Bewies sennen, daut hee een heilja Gott es, waut daut deit. Daut es nich wäajen ons, oba daut es een heilja Gott, dee deit daut un hee nemt ons aun, wan wie uk gaunz jries wieren. Soo aus wan wie Foawen en onse Henj gaunz foawich jemoakt haben, plakjich, daut et onmoakhaftich sitt. Hee woat ons reinjen. Hee woat reinet Wota doaräwa jeeten un ons reinjen. Varsch 26. Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa junt steenanet Hoat ut junen Kjarpa rutrieten un junt een fleeschenet Hoat jäwen. Dit es waut Gott well doonen. Nich bloos daut, waut von buten to seenen es, woo jries wie sent, waut doa fält sea to wauschen. No. Hee well ons endren. Un en däm daut hee ons endren deit, woaren aundre daut bemoakjen, daut es een aundra Jeist, waut ons rejieren deit, aus de Welt deit. Daut es een aundra Jeist, waut en ons Aunleidungen jäwen deit, aus dee, dee en de Welt es. Un dan kjenn wie froagen, na, woo dee, dee en de Welt es. Ooda wie kjennen soogoa sajen, een aundra aus ons Fleesch soo väl mol well Kontroll. Ooda ons Fleesch, daut es een aundra Jeist aus ons Fleesch haft. Soo wie stonen doatweschen. Un Gott sajcht, hee woat ons steenanet Hoat, ons hoadet Hoat, daut woat hee rutnämen, dan woat hee een nieet Hoat nensaten. Daut daut een Fleesch es, daut sajcht, daut es een weekjet Hoat, daut es een leeftoljet Hoat, daut es een soo aunjenäm, nich een steenanet Hoat, wua emma dee es, dee drekjt. Un dee en de Schoo es, dee es sea hoat, dee drekjt sea. Aus dee wudd irjentwua sennen, wua ekj wudd lijen, dee wudd sea drekjen. Daut wudd onmaklich sennen. Oba een fleeschnet Hoat es weekj, daut jeft sikj, oba daut steit doano aum Plauz. Varsch 27. Ekj woa mienen Jeist en junt jäwen un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jebooten hoolen un miene Väaschreften biebehoolen un doano läwen. Daut es waut Gott well. Hee woat ons soo moaken. Wan hee sienen Jeist en ons nenjesat haft un wie forschen, waut es Gott sien Plon? Waut es Gott sien Well? Woo saul ekj läwen, daut daut woat sienen Nomen heilich moaken? Waut kaun ekj doonen, daut ekj woa kjennen een Blessing sennen? Waut kaun ekj doonen, daut Menschen daut woaren seenen, daut doa een heilja Gott es, waut mie rejieren deit? Daut es Gott sien Velangen. Un daut es wuarom hee ons doa rutjerat haft, wua wie bennen wieren. Haft ons von daut Fleesch, Fleesch en daut Hoat, ooda von daut, waut ons Fleesch kontrollen deit, daut Fleesch haft jekjriezicht un ons een Jeist jejäft, waut doano läwen well, daut Gott sien Nomen saul jeieet woaren. Un dan sajcht de Varsch, daut latste Enj, un hee woat soone Lied von ons moaken, dee doa de Schreften hoolen woaren, dee sikj doano rechten woaren. Dee woaren nich, soo aus Abraham ieescht aul säd, bloos soo läwen, wiels doa een Tun es. No. Dee woaren doano läwen, aus daut en de Bibel jeschräwen steit. Soone Lied well Gott von ons moaken. Daut es sien Velangen. Un dan sajcht et en de ieeschte poa Varsch, waut ekj läsen deed, un dit deed Gott nich doawäajen, daut wie soo goot wieren. Daut deed Gott nich doawäajen, nu haud wie aul soo fein jedonen, dan woa ekj daut nu doonen. No. Daut jinkj om sienen heiljen Nomen. Daut es wuarom Gott daut jedonen haft. Vondoag sent ekj un du doa un wie wellen doano läwen. Nu woa wie bie enwoaren, daut ons Fleesch woat soo välmols wellen mank stonen. Ons Fleesch woat wellen de Kontroll äwanämen, dee woat wellen Kontroll. Oba daut sajcht ons hia, daut Gott jeft ons sienen Jeist en ons, daut wie kjennen doano läwen. Ooda nich bloos daut, oba daut sajcht, daut wie wellen doano läwen. 28. Varsch sajcht et: Un jie woaren en daut Launt, en daut ekj june Elren jeef, un jie woaren mien Volkj sennen, un ekj woa jun Gott sennen. Jie woaren en daut Launt läwen. Ekj hab daut Wuat läwen utjeloten. Soo, daut sajcht, wie woaren doabennen läwen. Well, wie denkjen nu veleicht aun daut Volkj Israel, daut wia veschlapt un dan kunnen see mol wada trigj en äare Staut nenn. Veleicht kjenn wie mol een Biespel nämen, daut ons woat hia mol wäa von Arburg wajchfieren, hia von Ockno Area, un gaunz wua opp eene framde Städ, wua ons daut sea schlajcht jinkj. Un dan wudd wie wada kjennen trigj hia aunkomen, wua wie tus wieren. Un dan wudd wie, daut wudd ons daut soo rajcht oppläwen, dan wudd wie froo sennen. Nu sent wie wada doa, wua wie hanjehieren, doa, wua wie tus sent. Oba Gott sajcht, daut hee woat soone Lied von ons moaken, dee doa wellen no de Schreft no läwen. Nich dee doa motten, oba dee doa wellen no de Schreft no läsen. Daut es waut Gott ons well. Un doato jeft hee ons sienen Jeist, soo daut haft wada nich met ons to doonen. Hee jeft ons sienen Jeist, dee woat en ons Kontroll. Dee woat de Leidunk han en ons. Excuse me. Soo, daut wia nich, daut wie han nu aul soo väl Goodet jedonen, nu es et waut doa, nu woat Gott daut dan doonen. No. Daut Gott neem ons doa rut. Wuarom sent doa vondoag dän Dach noch soo väl Menschen, dee läwen soo em Diestren? Un ekj un du doonen nich mea. Waut es passieet? Daut jane noch doa läwen. Well, dee han uk de Entscheidungen to träfen, dee ekj un du opp eemol sajen, daut es okay, wan ekj mien Fleesch kjriezjen woa. Wan ekj woa to mien Fleesch sajen, nich soo aus ekj well, oba soo aus du, Voda em Himmel, daut west. Gott haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie seenen kjennen. Wie woaren lota noch een Varsch han von daut. 29. Varsch sajcht et: Ekj woa junt frie moaken von aul daut, waut junt onrein moakt. Un woa daut Jeträajd kjrieen, daut et sikj vemieren woat, un soo daut jie en nich wada woaren hungren derwen. Hia rät et von Launt beoabeiden un jenuach en de Koma han toom äten. Oba wie kjennen daut uk nämen, daut Gott woat daut Wuat en ons säajnen. Hee woat daut moaken, daut ons daut sea väl wieet woat sennen, daut et woat kjennen de Frucht brinjen, waut et saul, toom daut et woat uk to seenen sennen, daut Gott een heilja Gott es. 30. Varsch. Ekj well junt goode Fruchtbeem jäwen, scheene Arnten opp june Flakja jäwen. Dan woaren de Velkja junt nich mea vespotten, daut jie hungrich gonen motten. En aundre Wieed kjenn wie sajen, daut du nanst die een Christ, un dit kaun ekj bie die seenen. Dit deist, wan du sajchst, daut du een Christ best. Nu, hee sajcht, hee woat ons daut jäwen, daut woat to seenen sennen, daut wie läwen no de Schreften, waut Gott ons jejäft haft. Wie läwen doano. 31. Dan woat junt daut groot woaren, woo schlajcht jie läwden. Wan Gott ons opp eemol de Uagen opmoakt un ons daut wiesen deit, wäa wie werkjlich wieren, dan opp eemol, dan feel wie bloos, Maun, daut es werkjlich daut, waut ekj jedonen hab. Daut es, waut ekj läwen doo. Hesekiel schrift hia, daut wan Gott dit aula waut jedonen haft, hee woat ons von ut daut diestre Läwen rutraden un ons en sien Licht nensaten. Un wie doa woaren bennen sennen, un wie woaren aunfangen to kjikjen, wua sie ekj vondoag un wua wia ekj, dan sajcht hee, dan woat ons daut opp eemol sea groot woaren, woo schlajcht wie jeläft haben. Dan sajcht hee, un daut jie soont deeden, waut nich goot wia. Un junt woat daut väl to groff sennen met june Sinden un daut Aufscheiselje, waut jie jedonen haben. Dan seenen wie noch mol, daut Menschen, dee räden noch een bät aus ut dän Schien gonen. See wudden sajen, sent bekjieet, oba see räden noch een jewesset, aus, woo scheen daut dan wia, woo ekj doa en de Sind läwd, waut daut jinkj je to scheen, ooda waut emma. Hesekiel sajcht hia, wan wie opp eemol woaren seenen, waut fa een heilja Gott wie deenen doonen, un wie woaren trigjkjikjen, wua wie sent bennen jewast, dan woat ons daut sea aunfangen to äakjlen. Dan woat ons daut sea onjemaklich sennen, daut es, waut ekj deed, daut es, waut ekj wia. Un daut es, wua Gott mie haft rutjenomen. Dan woa wie opp eemol sest nich kjennen sajen, aus Gott es werkjlich een heilja Gott. Daut hee mie doano aunnemt, wan ekj uk soo schlajcht jeläft hab. Un soo, wan ekj dise Varschen soo de Lenj kjikj un saj, ekj well dän 22. un 23. noch eemol läsen, oba doa sajcht et, doawäajen saj nu to daut Volkj Israel, dit es, waut Gott de Herr sajcht, waut ekj nu doonen woa, doo ekj nich wäajen junt Israeliten. Ooda wie kjennen aundre Wieed sajen, daut doo ekj nich wäajen junt Christen. Daut, waut Gott aun ons jedonen haft, haft hee nich wäajen ons Christen jedonen. Sajcht et, oba wäajen mienen heiljen Nomen, dän jie to Schaund jemoakt haben mank de Velkja, wua jie hanjekomen sent. Oba ekj woa daut wada bewiesen, daut mien heilja Nomen, dän jie mank de Velkja to Schaund jemoakt haben, heilich es, un wan ekj de Velkja wies, daut ekj heilich sie, met woo ekj junt behaundlen doo, dan woaren see seenen, daut ekj de Herr sie, sajcht Gott. Soo met daut, waut Gott aun ons jedonen haft, kjennen Menschen rom ons daut seenen, daut daut es sest nich, aus doa es een Gott, waut daut jedonen haft. Doa es een heilja Gott, een leeftolja Gott. 2. Timotäus 1 Varsch 9, doa sajcht et, hee haft ons jerat un beroopen, sien Volkj to sennen, nich wäajen onse Woakjen, oba wiels hee sikj daut en siene Jnod, dee ons en Christus Jesus jeschonken es, von Eewichkjeit häa soo väajenomen haud. Soo daut wie nich, nu hab ekj aul soo väl jedonen, dan haft Gott mie nu aunjenomen. Nu hab ekj aul soo sea jeprooft Goodet to doonen, nu es Gott daut aul goot, nu haft hee mie aunjenomen. No. Daut es siene Jnod, waut ons aunjenomen haft. Daut es siene Jnod, waut ons ut daut diestre Läwen rutnämen deed un sat ons opp een Plauz han, wua wie kjennen am deenen, ooda wua wie wellen am deenen. Un daut kjemt doaropp aun en ons Tiet em Läwen, daut wie leicht wudden kjennen sajen, daut, na jo, nu sie ekj een Christ, nu wudd ekj dan motten uk soo un soo väl doonen. Ooda dan, nu woat mie sea beobacht woaren, nu mott ekj dan doawäajen. Yes, daut es aula doa, daut Menschen woaren ons beobachten, Menschen woaren daut seenen, oba daut es nich wäajen ons. Daut es wäajen Gott siene Jnod. Daut es wäajen daut, waut Gott jedonen haft. Nich wäajen daut, waut ekj un du jedonen haben. Un wäajens Gott daut jedonen haft, well ekj soo läwen, daut de Menschen, waut mie beobachten doonen, dee woaren seenen, daut doa es een Gott. Daut es nich bloos soo aus Menschen doonen. Daut es mea doahinja aus Menschen denkjen doonen ooda Menschen von räden doonen. Excuse me. 1. Petrus 1, Varsch 9 sajcht dit, soo steit: Oba jie sent een utjewäldet Volkj, Gott sien Kjennich, nä, dän Kjennich sien Priestatum to sennen. Een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. En Hesekiel säd daut, daut wie een heilja Gott woaren deeden. Un hia sajcht et, daut wie sent een jewäldet Volkj, nich von Menschen, von Gott. Un dan sajcht et, daut wie sent een heiljet Volkj. Ekj un du jehieren to een heiljet Volkj, daut no Gott sien Wellen läwen deit. Daut no Gott sien Wellen sieekjen deit, daut soo to läwen. Waut wia de Uasoak bie daut? Daut sajcht et en dis Varsch uk. Daut sajcht ons, daut wie aundre sajen sellen, daut doa es een läwendja Gott, doa es een wundavolla Gott, dee haft daut jedonen. Derch dän sie ekj frie. Derch Gott siene Leew, derch Gott siene Jnod sie ekj frie. Daut es nich, daut ekj nu aul soo väl Goodet hab jedonen, nu haft Gott mie aunjenomen, oba nä, daut es wäajen Gott siene Jnod äwa mie kjeem, well ekj soo läwen, daut aundre daut seenen kjennen, daut doa een heilja Gott es. Titus 2, Varsch 13 un 14. Sajcht, wäarent wie no de seelje Hopninj luren, daut ons groota Gott un Heilaunt Jesus Christus en Harlichkjeit komen woat. Daut es, wan Jesus woat komen. Wie, un daut sajcht, wie luren doano, wiels wie een heiljet Volkj sent, wiels wie Gott sien ieejnet Volkj sent, daut es, wua wie doano luren doonen, daut Jesus woat komen. Un dan en de 14. Varsch sajcht et, dee sikj selfst hanjeef, ons von aule Onjerajchtichkjeit to raden. Nich wie. Jesus jeef sikj han. Fa waut? Ons to raden. Wan daut es raden, daut bediet, daut wie sent wua faust. Wan wie ons een Biespel moaken, daut wan wäa em Wota nenn jeroden deit, waut nich schwamen kaun, wan dee doa nich woat jerat, dan vedrinkjt dee doa bloos. Dee mott jeholpen. Jesus kjikjt ons de Staut aun un sach ons doa, wie wieren en de Onjerajchtichkjeit soo aus wan wie em Wota vedrinkjen wellen. Ons fäld doa to raden. Un dan sajcht Jesus, hee jeef sikj selfst han, ons von aule Onjerajchtichkjeiten to raden, om fa sikj een Volkj to reinjen, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Daut jieren Goodet doonen well. Wie motten nich. Kjeena bemott ons daut. Oba wiels Gott een heilja Gott es, dan well wie. Wie wellen doano läwen. Wie wellen soo läwen, daut daut fa mienen Brooda, fa miene Sesta woat kjennen een Säajen sennen. Daut kjeena sajcht ons, nu motst du soo läwen. No. Wie wellen soo läwen. Daut es ons Velangen. Daut drift en ons. Wuarom? Wiels Gott ons steenanet Hoat haft rutjenomen, haft doa een fleeschnet Hoat nenjesat. Daut es wuarom wie wellen doano läwen. Een Mejal kjemt mol wua to Kjoakj. Un aus de Pastor dee doa bejäajent, dan heet hee äa welkom un bejreest äa soo un woo see, von wua see wia un woo see wia bat hia jekomen. Un dan sajcht see daut, doa wua see schaufen deit, opp de Oabeitsstäd, doa schauft eene Mejal von ut dise Kjoakj. Un dan kaun see sikj nich wiedahoolen un sajcht see, un ekj wudd jleichen soo to woaren aus dee Mejal es. Wan wie Doms vehan un Domheiten driewen, dan wudd ekj kjeenmol nich methalpen. Oba wan daut wua kjemt, om fa aundre Menschen Goodet doonen, dan es dee emma daut ieeschte en Reed doa. Un soo wudd ekj jleichen to woaren. Soo, dee läwd daut, daut de Menschen sagen, doa es mea doahinja aus bloos een fleeschlichet Läwen. Un soo, waut wieda passieet es, weet ekj nich, oba waut mie doa oppfaulen wia, dee säd, ekj wudd jleichen soo to woaren aus dee Mejal es, waut doa schaufen deit. No, wie wellen nich soo woaren aus dee ooda dee ooda jane Persoon es. Wie wellen soo woaren aus Jesus Christus es. Wie wellen ons no am rechten. Oba waut es doa passieet? Dise Fru, dee haft Jesus loten rutdagen. Un daut es waut de aundre haft attractive jemoakt, daut dee uk soo wull sennen. 2. Korinta 7, Varsch 1 sajcht: Leewe Frind, wan ons dit aula vesproaken es, dan rät daut 63. Kapitel, latste Enj, wua wie kjennen Gott siene Sän sennen un Gott siene Dajchta sennen un hee woat ons Gott sennen. Un dan sajcht et hia en Varsch 1 em 7. Kapitel: Wan ons dit aula vesproaken es, dan well wie ons nu von aules reinjen, waut Kjarpa un Jeist besudlen kaun, un en Gottesforcht heilich läwen. Wie wellen heilich läwen. Weetst, daut es een heilja Gott, waut ons doa rut jerat haft. Daut es een heilja Gott, waut saul jespäajelt woaren met ons Läwen. Un ekj see, de Tiet es oppjerant, ekj kom nich bie dän Varsch, wua ekj ieescht noch docht, waut ekj noch läsen wull. Un dän well ekj mie noch sajen, dän well ekj noch läsen. 2. Korinta 3, Varsch 17 un 18 sajcht et: Jesus, de Herr, es de Jeist, un wua dän Herrn sien Jeist es, es Frieheit. Daut es nich, dan kaun ekj nu doonen, waut ekj well, oba dan kaun ekj nu doonen, waut Gott sien Heilja Jeist en mie wirkjen deit. Doa es Frieheit. Wua Gott sien Jeist es, doa es Frieheit. Un dan en de 18. Varsch: Oba nu es de Dakj von onse Uagen jenomen, un wie seenen dän Herrn en siene Harlichkjeit. Daut es soo, aus wan wie en een Spieejel kjikjen, un Jesus siene Harlichkjeit ons harlicha un harlicha moakt. Daut deit de Herr, dee de Jeist es, dee en ons wirkjt. Wie kjikjen en een Spieejel un wie seenen, daut siene Harlichkjeit, dee es soo, aus wie läwen wellen. Wie rechten ons doano, daut hee es een heilja Gott, een harlicha Gott, een harlicha, wua wie ons no rechten doonen, un daut, daut wie ons doano rechten doonen, moakt et ons am dolla to likjnen. Un wie freien ons fa de Harlichkjeit, dee em Komen es, dee Jesus reed jestalt haft fa ons. Wua hee bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit un ons doahan nämen well, wan wie hia ieescht foadich sent opp dise Ieed. En 2. Korinta 5, Varsch 17 sajcht et: Doawäajen, wan wäa en Christus es, dee es een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Daut es, waut Gott met sienen Jeist en ons wirkjen deit. Un ekj frei mie doatoo, daut wie nich derwen von ons selfst ut läwen, oba daut wie ons kjennen rechten no daut, waut Gott sien Wuat lieren deit. Un hee well, daut ekj un du soo läwen, daut aundre daut seenen, daut doa es een heilja Gott, no däm wie ons rechten doonen. Doa es een Wuat oppjeschräwen, waut de wieet es notofoljen, un doabennen es de Wajch to seenen. Un wie kjennen ons doaraun hoolen un gaunz jeloten sennen, daut es soo aus et saul sennen. Mucht Gott junt säajnen.